Já, verður velkominn í Game TV. Nú svo tíð að FIFA leikur nýrar kom út og í hvert skipti sem kemur út FIFA leikur, þá finn ég eitthvað rævil til að spila við og rústa. Og nú það Tryggvi. Hann nýjasta fórnarlambið því það hafa nú verið nokkur í gegnum tíðina. Hann heldur við Chelsea þannig að það nú bara fyrst að gefa við í heimi. Ég náttúrulega með Tottenham, millið. Unnu Chelsea samt ekki Tottenham í alvörunni? Herðu, já, og svo ætlum við að vaða í þetta. Jó, eru unnu á reyndar í alvörunni, en þeir eru ekki með mig við stjórnvölinn. Já, svoleiðis. Ah. Wow. Það eru fáir betri að stjórna kallmönnum en ég. Til að bæta smá kryddi í þetta, Donna er mætt hérna og við getum kallað, hvað, tvisvar á svona trublun. Þannig tvisvar. Ef þú ert að fara að komast í geðvika sók og fara að skora, þá getur bara sett Donna tvisvar og þá má hún trubla þig. Okay. Og þú getur sett hann á mig líka. Já, þú mátt náttúrulega tvisvar í leiknum með það? Já. Tvisvar á mann? Okay. Tvisvar á mann. Tvisvar á mann. Tvisvar á mann. Okay. Okay. Og þú mátt bara beita öllum bröðum. Aha. Já, eða þannig, skilur við, innan skilsefans markað. Þú verður búin að nota þetta truflanir á fyrstu 15 mínútur. Nei. Jú, pottjétt. Það bara staðfest. Ok. Ok, þetta rosalegur leikur. Sko, ég vil lækka það. Það sem ég geri... Byrja vel, sann, sko. Hvað það byrja vel? Það sem ég ætla að gera, ég er með Batman frammi, en ekki alveg Morata. Hver er Batman? Mitzi Batshuwa, hver er Batman? Hver er Batman? Í alvöru sko, sorry. Fylgist þið ekki með knattspyrnuna? Nei, bara ekki neitt. Það er bara... Bara ekki neitt. Þú veist, ég get nefnt sko 18 gerir augskökum og þú mútið vera með allan tíman. En ég nefnt eitt knattspyrnumann, þá bara sjónar út. Spurning að fórgast að hlutunum. Já, nákvæmlega. Þetta var hræðilegt. Hvað? Slakað á? Hefur þú einhvern hort á fótboltaleik? Slakað á? Nei, ég fór á Pepsi-deildina hérna í sumar. Það var að fyrir... Horfðu á leikinn? Varstu ekki bara að snappa? Nei, ég horfði á leikinn væntanlega. Ó, Harrikinn! Það rugglar þetta. Þetta var stór hættulegt, en þetta var þú hann þetta alltaf. Donna, lístur úr leiknum fyrir okkur aðeins? Ég kann þetta ekki, það er, ok, maður, ok, hann er með boltan. Búm, sástu þetta fárlega fyrir. Það verð tóngen, skiljum við. Ætlar að vinna okkur svona grísa heppni. Heppni? Jó. Það verð tóngen, hann þekkir að gjöra þið heppni, sko. Og þetta kemur, sjöðu. Okkur er enginn. Ó nei, okkur er gafan ekki á þennan. Hvað er að þessum leik? Ég veit ekki af hverju ég er eitthvað pínur hræddur þegar boltinn er þetta því ég veit að þú ert. Að þú stressaður? Nei. Nei. Þetta er rosalegt. Það er ekkert stress. Okay. Segðu mér, hvað stendur FIFA fyrir? FIFA? Já. Eitthvað fútbol, Federation, eitthvað. Hvað veist þú það? Akkur að því ég veit það. Ég segi það. Það er lengi líkur og viðra. Býttu Federation in Football eitthvað Agreement. Football International Federation Agreement. Resender. Ég hef ekki hugmynd um hvað þýðir Nei. Það er þetta bara... Það er ekkert að gera því svona leið. Þetta byggist upp hægt og hvað er að gera? Þú ert búin að gera sama hlutin allan leikinn. Ég? Já. Þetta er fótbolti, sko, það er ekki margir hvað ég fara bara... Hvað ætti að gera? Þú ert bara með plan A Já. Og það er ekki plan B. Já, plan A er rústaður. Með plan, sko. Nú. Kalla að tröflum maður. Æ, séns, aldrei séns. Þetta er Batman. Batman, hann er ekki alveg góð með vinstri. Nei, heyrðu, hvaða kjaftaði var þetta? Batman! Nei! Þetta voru svo mikil mistök, sko. Ég trúi ekki. Þetta var hrikalegt, sko. Minn maður Batman maður. Koma. Þú ekki hann að klára þetta. Ok, þetta er svo kannski smá gaman. Hvað það? Mjög gaman? Já. Ég hef aldrei spilað FIFA, sko. Nei, FIFA er svolítið svona, you love it or you hate it, sko. Oh. I definitely don't love it. Af hverju? Ég veit ekki, ég er bara búin að ákveða, ég fílaði ekki. Æ. Ok. FIFA er samt svona það sem að PC... Ó, ég er svo málum þessu! Já, ég, það er ábyggilega það. Af því að þú veist, já, ég er alveg törunum, sko, ég spila FIFA. Þetta er alveg sagt, sko. Þetta er ólýsa mikið einbetið, hann getur ekki tala. Þetta er svo vel gert. Nei, ég get ekki gert því að segja orð bara í 40 mínútur. Ég er ekki að spila FIFA og tala því. Varst þú að tala? Ég heyri bara ekki eins og í þér, sko. Við erum mér sama.
Ég er nákvæmlega sama, ég er nákvæmlega sama, sjálf. Ó, hvar er maður? Ó, ég er svo einbeitt, sko, ef ég tapa þessu, það er bara þess að vondi ég tapa þessu, sko. Ok, FIFA kemur út á hverju ári og hvað er breytt við FIFA? Í, núna? Já. Núna er komið, sko, það er stemmingin á völlunum til dæmis. Ó, oh, ok. Það var alltaf hannig, það voru litu allir eins út í stúkunni. Ok, ekki lengur. Það var bara svo ætt að móta Vestfjörðum. En hérna, en í dag er það öðruvísi. Nú líta, þú veist, áhörður öðruvísi út og svona lögin og stemmingin á völlunum eru eins og þeir í raunverulegum. Finnst það mikilvægt? Mér finnst það mjög mikilvægt. Það er mikilvægt. Það er bara að stemming er allt í fótbolt. Annars er mjög lítið sem... Af hverju? Sáðu þetta? Jesus Kristu. Þetta er eitt og svo er þetta grafíkir eru miklu betri, hreyfingar, leikmur eru miklu flottari. Hvað getur þú sagt meira? Það er komið Icons í Ultimate Team. Skilur eitthvað hvað er að segja það? Já, Icons er mjög skemmtileg fíkt. Og af hverju? Þú veit vera hann það, verja. Af hverju? Sérðu hvað er að, ég er með þetta? Það er þetta gengja spannandi, þú það. Þú ert að fara... Af hverju enginn að skoða þar upp? Og neginn! Og hvað er, af hverju? Þegar við erum bara ekki að... Ok. Hvað ég er með þetta, ég er allir fyrir hálfleikir. Sérðu, það er enginn eins í stúkunum reyndar allir eins, en ég er þetta mjög ólíkir, satt. Sérðu maður, sástu, það eru fæðingarblettinn á honum allt. Sástu hvað það er raunverulegt? Já, wow. Heyru, förum aðeins yfir tölfræðina þetta. Það er hálfleikur 6-4 hjá mér, 2-0 hjá Tryggva. Sko, málega, ég nýti færin sem ég fæ í seinna hálfleik. Þú getur tala og tala hérna dag, það er samt ekkert að gera þetta, sko. Jæja, þetta er sem það er. Töð. Ég er late bloomer, sko. Það er alltaf verið hannig. Já, þ Æ, wow. Hvað er það hræðilegt? Lesin! Er þetta Batman? Já, þetta er Batman. Hvað er Batman? Batman! Það gerir Batman. Þetta er ekki Batman. Þetta var ekki Batman, þetta var einn gól og... Nó, við vitið ekki neitt. Okay. Hvað bara þeir eru báðir okay. Sama húðleik? Nei! Nei, þetta bara, ég held þetta væri hann. Já, ég held bara þetta væri hann. Nei, er þetta? Nei! Hvað er að gerast? Það er alltaf að gerast þessu marki, sko. Ó, meira. Það er stígandi í mínum leik, sko. Hvað okkur við liðið allt yfir teik? Sampa Costa. Ok, FIFA 18. Ok, ég ætla að koma. Hvað varstu að segja? Ekki neitt. Ætlar að vera bara fag? Hvað ætlar að segja í alvöru? Hvað ætlar að segja? Jú, kóta með það. Ég ætla ekki að segja nógu slemt að ég hugsa það. Ég ætla að segja FIFA 18. Er þetta þá kom fyrsta FIFA út fyrir 18 árum? FIFA 1. Þetta er hrikalegt. Þetta er svo góð logík samt, sko. Svo eitthvað astalega, sko. FIFA 1. Þetta er FIFA 18 búin að koma. Já, það var FIFA 1. Svo fattar þetta var ártalið. Já, hvað það er gott, þetta er ekki gott, sko. Þetta er hrikalegt FIFA 18. Búin að koma út í 18 ár. Hæru, hvað? Nei, af hverju? Burtu! Koma svo. Ok, áfram. Nei, Davis, ekki þetta kjafta þig. Davis? Já, þetta er Ben Davis. Hvað er bara... Ben Davis? Það er bara ekki manneskja í þínum mögum þó að það sé frá Wales. Hann er frá Wales, Ben Davis. Það veit enginn hver... Menn veit það bara einhver Harry Kane er. Tottenham fékk hann skiptum fyrir Gylfa. Vá, þeir eru bara að segja orð núna, ég skil ekki neitt. Heyrðu, nei! Happy day, happy day, happy day, happy day. Það var svo vont, sko. Þetta er geð, er það að sjá þetta? Bakka Jóko. Kjúsh! Þetta er náttúrulega fáránlega vel gert. Hvað sagði ég? Ég mun nýta færi sem ég fá í sinna alveg. Á, ok, ok. Mjög flott, mjög flott. Okay, við skulum sjá. Mjög flott. Ertu hrættur núna? Ertu hún stressaður eða? Stressaður? Ertu hún mjög stressaður? Ég er svo silki slagur, sko. Það er ekkert, þú veist. Ég veit bara, ég ákvað að gefa þess bá heads up við þá þetta. Það er jöllum. Ó, einn læf. Dóna, truflaði núna. Aaaaaah! Nei, hann fyrir víti! Hva? Frábær truflun, Dóna. Hvað ertu með honum í liðið það? Það þarf að trufla. Af hverju fikk hann víti? Með brá, sko. Það er bara að kýla mig í hálsinn. Hva? Hva? Ég ætla að vera að deyja það. Nei. Það er bara just whisk. Ég veit ekki, sko. Það er ok, hvað ætlar að gera? Hvað ætlar að taka víti í þessu? Það var slag. Nei, ég var sér kjaft á því.
Þetta er ekki gott, sko. Ógæslega dab, en þetta gera að þetta er þú. Við höfum mér ámáttu. Þetta var gott, þetta var gott. Já, þetta. Farðu ítt á takkar, heita, hvað er það nennir enginn að sjá það? Hvað er þetta bara, það er, hæ? Hvað þetta er ömulegu leikur, sko? Ég meina, veistu, hann er ömulegu að þú ert ömulegur í honum. Sjáðu. Vá. Wow. Hlauftu, sjáðu. Suður Kórea á vinstri kantinum. Já, á móti Ítalíu. Og kemur. Ég trúi þess ekki, sko. Ég er það með miklu betri tölfræði, sko. Vá, wow, geggjað. Er það ekki að telja neitt? Nei. Á hverju? It's all about the goals, man. It's all about the goals. It's all about the goals. Ó, af hverju? Af hverju? Ég er búin að skjóta endarstóta, fjandars mark. Þú ert náttúrulega bara ófærum að klára færi, sko. Bara eins og klára allt. Þetta er hot, sko. Lífinu. Ha? Af hverju ekki hot? Ófærum að klára. Klára ekki neitt, sko. Yeah. I never finish. Sjáði. Ó, hver tók þetta? Búm, trottu þessu. Gau. Og... Hverju? Ertu ekki alveg bara rólegur hann að hinna enda hann? Hvaða kjaftaði ertu þetta, sko? Ég er búin að eiga hann að leik svo rosalega. Ítuta... Ó, nei! Ah! Fuck! Úlala... Herði, leikurinn er bara búin og ég er bara búin að trufla einu sinni. Ha, trufla hann aftur! Tröfla hann núna, hann er hvort í mark tækifæri, sko. Tröfla hann, haldi hann frá. Er ekkert að gerast? Nú, það er 2-0. Hæ, hvað? Þetta var ekki gert? Jó, haldi hann fram. Eða, hvað, ætlið þú bara að kóla inn 15 dubbarnir það? Nei, bara aðeins. Nei. Hérðu. Nei, hann sko. Hann sko. Í. Aldrei hætta. Hún kvöld Lóris er mjög óverugur í markinu, sko. Nei, Vá! Wow! Þú fórst bara strax þangað. Herðu, ja, hvað var gerast? Hvað gerast? Tilblan. Herðu! Vel gert. Nei, já, vel gert, já. Já, og burt með að næstu. Góður. Ég er svo invested in the game. Ég get ekki einlega að vera að trufla. Og hvað eru þið að fara að halda upp á þetta 2 í kvöld eða? Því að hann er að vinna eða? Akkurru. Þetta er hann bjóður út eða? Hann bjóður mig aldrei út maður. Come on! Þetta er búið. Þetta er ríkari, sko. Herja, hvað getið sagt? Ég bara, takk fyrir. Herja, ég tók donna á þetta. Af ég hafi viss skil að láti plata mig. Tók donna á þetta. En Adamana, þú vannst í FIFA. Nei, þú vannst í FIFA. En ég vinn í lífinu. Nei. Það var því, jú. Nei. Í alvöru, wow. Ég var slagt á þessum myndavælum hérna, þetta er ömur. Ertu reyna að klappa þess að lóra bakið það? Vó, wow. Heyrðu, þetta er þáttur minn. Ég klappa mér enginn að bakið en ég gera þetta sjálfur. Ég er bara að fara að kepa beginner hérna, sko. Já, það er smá teima bara. Ég veit að þetta er ömur að klappa svona. Ha, maður býður ykkur heim og þið bara vaðið með hérna og skýta á skónum. Það er ekki okkur kenna og sett ömurlegur í öllu.